Ити хасыарданнан күндү биһиги биэриибитин сэҥээрэн көрөөччүлэр, бу хасыарда биһиги Ньургуяна Сутакова мастерскайыгар кэлэн олоробут. Онтон бүгүҥҥү биэриибитигэр мүөт воскатыттан бу курдук чүмэчилэри оҥорон көрдөрүөхпүт. Ньургуяна, ити Ити хасыарданан Аха, биһи билигин буллааны мүөт буоскатыттан чүмэчибитин оҥорон саҕалыахпыт. Биһиэхэ буоллаҕына, Маннык үчүгэй баайы бу илиис курдук мүөт буоската баар үһү. Маннык өҥнөрө араас-араас буолар. Хыта наһаа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй. Бу маннык илиибэр биэрбиккэр олох тутатына мүөт сыта кэллэ. Үчүгэй баайы натуральный мүөт сыта кэлэр. Аха. Дьэрэ, оҥорон хаҕалыаххайын. Биһиэхэ буллаана бастатан туран фитиль наада. Э, бу манна туох даҕаны подложка иин курдук ууруллубат бэйэтинэн. Бэйэтинэн. Барыта натуральный. Аха, сөп. Бу фитиль анал, анал буллаҕа дии кини фитиль обработкаланан бэлэм. Аха, аха, бу бэйэтэ аналлаах, бу бэйэтэ воскалаах дии. Тутан көрдөххө. Тутан көрдөххө сыстар. Аха, сыстар, воскалаах, маны буллааны үчүгэй баайдык билигин илиибит сылааһыгар маннык сыһарабыт үһү. Миэнэ бу кылгас буолбута хайдаҕый? Маннык ылары? Аха, бу маннык ылаҕын. Маннык үчүгэй баайдык илиибит сылааһыгар ылан сыһарабыт. Сыстар. Сыстар, аха бу. Ээ, аха. Сыһыарталыыбыт. Ой, үчүгэй баайдык кыдьык хаалар эбит. Уонна чүмэчибитин оҥорорбутугар бу бу былааны дьиэни ыраастыыр чүмэчи буолар үһү. Билигин маны оттуохпут, боҕуруускай от кутуохха үһү, били үчүгэй баай сыт таһаарар дьиэ от сыта. Ол иһин оннук үчүгэй баай дьиэни ыраастыыр чүмэчи оҥоруохпут. Ньургуйаана онтон ааспыт биэриигэ биһиги эйигин кытары аһаҕас эфиргэ тахса сылдьыбыппыт дии. Онно бу бэйэн тускунан кэпсээбитин, мирнэйтэн кэлбитин диэбитин дии. Онтон дойдун ханныгый? Мин бэйэм Амма улууһун бүтүн нэһилиэгиттэн сылдьабын. Ээ, аха. Аха, ол иһин бу Амма отторо, бу эдьиийбинээн от хомуйаммыт хатарабыт. Ол бэйэбит илиибитинэн. Аха, бэйэбит илиибитинэн. Уонна ол оппутунан маннык чүмэчи оҥоробут. Үчү бай от ытык хайын. Олох хайын Кыһын били, аха, кыһын хайын ытык олох. Ата кыһыммыт кыдьык даҕаны олус уһун, хараҥа, тымныы. Онон бу маннык айылҕа материаллара киһини сайыҥҥа түнэмирэр Оннук курдук. Оны билигин оппутун ылыахха, оны маннык бытырытыахха. Э, бэйэтигэр. Бэйэтигэр бытырытыахха. Ото мунна боҕоруоскай от диэтинги өссө хайдах оттор бассалларый дуу, оннук боровала сылдьыбытын дуу? Бу буллана алааска үүнэр оттор хө. Оны били хытан аха чөйдү от хыта. Ол иһин маннык үчүгэй баайдык ылан хомуйабыт хөп оттору, уонна маннык хабынан баайабыт. Маннык хабынан баайтылыы баайтылыы ылан хатаран иһэбит. Ону туохха билиим. Уопсанан үчүгэй баҕайы. Үчүгэй чаһыттаах буолуо. Ол сабынан били бэйэ-бэйэтин кытта бииргэ Бэйэ-бэйэтин кытта маннык бииргэ сылдьар, ону маннык дэлби баайын баайан баран хатаран кэбиһэр. Ээ, аха. Ото эти холобура борщ астыырбытыгар даҕаны дии. Аха. Эти укробу, петрушканы эмиэ оннук гынан баран. Оннук баайыллар, оннук курдук баайын кэбиһэбит. Оны бэлэм булаан талан тостуурга табыгастаах буолааччы. Уонна маны билигин наһаа үчүгэйдик баҕа санаабытын этэн тураммыт, илиибит сылааһыгар ылан эргитэн кэбиһэбит. Тостор, тостубат. Үчүгэй баайы сымнаҕас баайы дии бу. Сымнаҕас баайы. Аргыый аҕайтык маннык эргитэбит. Үчүгэй баайдык эриллэр бэйэтэ. Холобура бу бэлэх уунарга игин бэйэн илиигиттэн оҥоһук наһаа үчүгэй дии. Аха, үчүгэй баҕайы. Бу сотору ийэ күнэ чугаһыыр. Учуутал күнэ. Учуутал күнэ. Кырдьык бырааһынньыктарбыт элбэхтэр эбит ээ бу алтынньыга. Аха. Ону буллаҕына туох дии били кэрэ аҥардар биһи чүмэчини наһаа өлүүбүт дии. Өлүүбүт. Чүмэчи хыттыы, хыттаах чүмэчи, бу холбор натуральный дьүбээтэ. Ол иһин били музыка истэ чүмэчи уматарбын мин наһаа өлүүн сөп. Оннукка хыт таһаарарга бу наһаа үчүгэй. Маннык ылан ууран кэбиһэбит. Аны билигин чүмэчибитин киэргэтиэхпит. Тохтор мин манна аспыкка ми макраме көрдүбүт Рубиянаны кытары ол ону түргэн баата кылын байан кэбистэ хайдах кыныллар этэ дии Хадра тосту диэн куттанар эбиппин тока тостубат эбит. Тостубат аха. Хайдара бэйэтэ үчү баайымнаас баайы. Аа, сөп сөп бу бу курдук барда. Онтон бу восканы интернеттен хакастаан ылаҕын да атын куораттан? Аха, интернеттен барда хакастанар. Оны араас өҥнөөх буолар. Бу холбура хара бар дии. Бу харабыт бутурар. Маны үчү баайды бу паталынан кергеппиппит. Аха. Онно араас өҥнөр от күөх баар, халлаан күөх баар, өҥнөрүнэн арахсар. Онто бу хаамай бу мүөт курдук ки, өҥө да наһаа үчүгэй хыттыын хамардыын. Наһаа үчүгэй. Бу бэйэтэ фактурата диэххэ да, мүөт суотатын түһэрбиттэр дии. Оннук аха. Наһаа дьааттаах. Ой, хайдар аккуратнай баа буолла дии. Астынным аай. Үчүгэй баҕайы дии. Аны билигин көмүспүтүн ылабыт. Көмүспүт диэн бу паталь буолар һэ. Күндү көрөөччүлэрбит билбэт буоллаххытынаттан этэн биэрэбит. Бу художественный маҕаһыннаргин атыланар. Паталь олох биһиэхэ наһаа туттабыт паталынан. Ходовой материал да. Бардыгар туттабыт. Аны били үчүгэй баайды киргитэммит билигин аны сыһартаан кэбиһэбит. Онто хайдах баарынан? Хайдах баарынан, хайдах баартын да киэргэтиэххэ сөп. Маннык ылан киэргэтэн да таһаарыахха сөп. Хайдах баҕарарбытынан ылан үчүгэй баайдык маннык паталь бэйэтэ сыстан хаалар. Онтон бу дьиэни ыраастыырга диэн холобура эн бэйэн дьиэҕэр бэйэн дьиэҕин ыраастыырга туттаҕын ду маннык чүмэчини? Мин туттабын, били боҕуруускай оту отунан уматааччыбыт дии бэйэтин. Ону холобура бу чүмэчигэ боҕуруускайдаатахпытына бэйэтэ дьиэни ыраастыыр чүмэчи буолан хаалар дии. Ээ, аха. Ол иһин удобнай даҕаны, били маннык уматан бараҥын ууран кэбиһэн, аныгыскыгар эмиэ туттаҕын, наһаа үчүгэй. Өр барар да бу маннык? Өр барар, аха. Ин а так туох Бу турар чүмэчилэри уматыахпын баҕардым. Уматыахха. Уматыахха дии, уматан көрдөрүөххэ. Билигин еще баасыттахтыа. Биэриибит чаас аҥаара кэриҥэ курдук буолар. Онтон умайдаҕына тымиэ сыта тахса туруллаҕа дии. Барытын уматтым. Бартын. Ону боростой чүмэчиттэн арый түргэнник умайар. Боростой чүмэчи били бытаан соҕус сөп. Онтон бу арый түргэн. Үчүгэй чүмэчи хыта таххар. Ону тэҥэ били от хыта, буоска Бу кыраттык ата хытын таһаара түһүөххэ, мин хытын хыттаан көрүөхпүн баҕарабын сэ. Онтон умулларыаҕым. Бу киниттэн плотный, нуччалыы эттэххэ плотный буолбатах буолан түргэнник умайара буолуо дии. Аха, оннук ээ. Араас били киһи ньанар дии чүмэчини көрдөҕүнэ. Киһи уоскуйар ээ. Ааспыкка дьүөгэм уруутугар сырыттым эп, онно уллаана хас биирдии ыалдьыкка наһаа үчүгэй илиинэн оҥоһуллубут чүмэчини бэлэх ууннулар. Тымыннык остуолга баар этэ. Ону санаатым уонна ытыктаҕына бэйэтэ эмиэ сыттаах ол чүмэчи. Ону дьиэбэр кэлэн уурдаҕым дии уонна хайа кырдьык даҕаны бу чүмэчи киһини хайдах эрэ дьиэҕин киэргэтэр даҕаны уонна ол бэйэтэ анал отутуспаһытынан хайдах эрэ маннык атмосфера уоскулаҥ биэрэр курдук эбит. Оннук ээ. Күннээҕи халааттан халаан тахсар түбүктэн. Ону холобура маннык алабыт, сыһардыбыт дии. Уонна бу маннык гынахпытына бу үчүгэй баҕайытык бэйэтэ бу киэргэтэн кэбиһэр. Көмүс буолан таххар барда. Ити хаалбыт көмүспүт туохтарын киистэннэн ылан хайыыбыт. Тэбээн кэбиһэбит. Тарыыбыт. Тэбээн кэбиһэбит. Тэбээн кэбиһэбит хорҕотун. Бу үчүгэй баҕайы көнүмүрдүүр бэлэх буолан таҕыста дии. Онтон арай ити Амма дьэдьэнин хатаран баран хайаатаххына сыта оччо хайаабата буолуо да. Ону гыныахха сөп бөҕө буоллаа дии. Онтон чэй да оҥостуохха сөп. Чүмэчигэ да кутуохха сөп. Онтон бэйэн дьиэҕэр хайдах анньынаргын өбүрүгүн хайдах эйиэхэ эйгэ баар буоларын ордороҕунуй? Мин бу этэрим курдук чүмэчини наһаа сөбүлүүр буоламмын, олох эбиһээт чүмэчи уматабын. Дьиэбин хомуйан, иин бараммын, сууйан тараан баран били киэр астыныан иин баҕарар диэн биир эмит кэмҥэ ону маннык уматан ылаҕын. Оччоҕуна дууһалыын даҕаны хайыыгын ыраастыыгын эбэтэр боруоста уматаҕын ду киэһэттэн киэһэ диир курдук. Уматан баран били хайдах аныыргынан киһи бэйэтэ холбура билэр буоллаҕа дии. Хайдах баҕараргынан маннык эргийэн да тахыаххын сөп дьиэн тула муннуктаргын да гыныаххын сөп холобура бэйэн баҕараргынан ханаан уоскуйдах уоскуйар буоллаҕа дии. Онтон бу мүөт воскатын хайдах атылынар кини пачканнан дуу, биирдии устууганнан дуу Хыаната уна төһө буоларый? Хыаната наһаа ыарахан буолбатах удамыр. Кини буллаҕына тугунан тылына. Коробка үчүгэйдик маннык саахалына сылдьар сөп пачканан устууканан. Аҕыс устуука киирэр, 10 устуука киирэр диэн ону бэйэн талаҕын. Онто бу оҥорбут чүмэчибит бэйэтэ инник быһылла сылдьар этэ да кээмэйинэн ити илиистэргэ. Бу буллаана размерынан талаҕын. Холобура бу кыраны талбыппыт биһиги улахаттар да бааллар, бу улахан баҕайы баар дии. Улахан баайы илиистэр даҕаны бааллар. Ону хайдах баҕар холобура маннык курдук кылгас, онно эмис сытакыны оҥоруохпун сөп буллаҕа. Икки тугу холбооммун. Эмис даҕаны араас-араас гынаҕын. Кылгас, уһун, били, үчүгэй баҕайытык көстөр оннук. Подарок бэлэх оҥороргор били бэйэн баҕарар гына. Хайдах кылгаһы баҕараҕын дуу, улаханы. Ону умайар иһин биир. Эмис буоллаҕа дии, холобура маннык. Онно маннык синньигэс, ол иһин умайар иһин биир. Ай, умайар бириэмэтэ иһин биир. Иһин биир. Аха. Сөп, онтон киистэбин. Эм элбэх бааны сыһарбыппын дуу? Били спираль курдук оҥоро Онно бу хаалбыт көмүстэрбин, ой, барыта улаханнара түһэр тухайда. Ону таһынан бу араас чүмэчилэр баалар хөп. Бу хыттаах чүмэчи, маны хытын талаҕы, тигин үчү баһыттаах эми. Уонна бу Эти отдушка туох диэн кутуллары итинник хыттаах буоларын туһугар. Вечер у камня диэн аттаах отдушка эбит. Араас арахсар били. Кини туох курдук, арыы курдук. Арыы курдук. Үчүгэй баайымны хыттар бөҕө бааллар, ону бэйэн маннык талан кутаан. Араас сөбүлээбит хыккын. Уонна бу маннык, бу үчүгэй мастер кыстаахпыт Лена диэн. Бу кини оҥотторор. Бу маннык оһуордаах, хэбэккилээх эмиэ. Бу мас фитиллах. Бу мас фитилэ болаан үчүгэй баайдык маннык туох курдук умайар. Оһох тыаһыырын курдук мас тыаһыыр. Тыш-тыш гынан. Үчүгэй баайдык тыаһыыр. Ону дьоннор холобура биһиэхэ мастер-класс кэлбит дьоннор талаллар. Маннык быаны талабыт дуу, маһы талабыт дуу диэн бэҕэ буолааччылар. Сөп. Маннык курдук буолла. Үчүгэй баҕайы буолла. Аны билигин бу эмиэ хомуйбут оппутуттан хэбэккилиибит дуу, хоҕуруттан кэлбит хэбэккинэн хэбэккилиибит киэргэтэбит дуу. Бэйэбит киэнинэн хайаан көрүөхтэрэ. Аха. Эдьиийгин кытары этэҥҥэ сылдьан хомуйаҕыт. Аха. Эдьиийим наһаа элбэх оту хомуйар, үчүгэй баайда хатарар. Билигин кини үчүгэй баай маннык дьаһыктаах. Аны олох барда от. Ыттыын, хамардыын, кыһын арыйдаххына олох хайын сыта кэлэр. Так, бу хебеккибитин билигин туу Бу хебеккибитин бу маннык сыһарабыт. Ээ, киэргэтии курдук. Бэлэх уунабыт дии. Аха. Бэлэх уунабыт. Наһаа үчүгэй дии бу бэйэ хебеккитэ. Бэйэ хебеккитэ даҕаны бастар дии. Бассар. Бассар бөҕө буллаҕа дии иһигэр оттон Амматта хомуллубут Боровскай оппут. Онтон хайын хайынын аайы онно бараҥҥын дьоҥҥор хынньанаҕын, хынньана хынньанан. Өрүс дьонум өрүс үрдүгэр олороллор. Ээ, аха. Олох наһаа киһи хынньанар уоскуйар дууһалыын хынньанан кэлэҕин. Дьэдьэннэн, хөтөөлөн. Амма хайата дии? Амма Бөтүҥүттэн. Ээ, Бөтүҥү. Аха. Ол иһин. Кырдьык кылгас сайыммытыгар хөтүөлээн, сир астаан, хынньанан хаалыахха наада. Кэлэн оппутун илдьэ кэлэбит онно бу. Өссө ханнык оттору хомуйаҕытый? Били чэй оҥорорго Иван чай диэн бар. Ээ, аха. Ол Кучу чэй. Аха. Кучу от. Ол иһин онон хадыры оннук тугунан мастер-класс буолуоҕа. Чэй оҥоруохпут хаха отунан чэй оҥорорго мастер-класс туккуйду сылдьабыт. Э, чай оҥорорго. Чай оҥорорго. Хаха херин отун хомуйан. Наһаа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй дии. Манна чай оҥороммут, амсайаарыбыт, боруобалыы сылдьабыт эмиэ. Ол эрэ отунан буолбакка араас тугу эбэҥҥит. Таһаха херигэр үүнэр, туохтарынан мас отторунан, онна сир аһынан. Карыйыахпын баҕардым баа буолла. Бу чүмэчэбит наһаа үчүгэй умайар дии. Аһаа, көмүт чокайхатан көрдөрүөххэ. Но бу аттыгар олордохпун олох кырдьыктыы мүөт сыта кэлэр эбит. Өссө бу от оттаах буолар анскыга. Ону буллаҕына били маннык оттоох туохпутун уматан кээсибиппит үһү. Били хайыр пыш-пыш гын тыһыыр. Аа. Ол иһин буллаҕына маннык ыраастыырбытыгар эрэ хайыбыт. Сөп. Оттуубут. Бу маны оттон бу хаалбыт олох Тигээйи суотатынан, ата мүөт суотатын курдук ууллан хаалар эбит дии. Онтон бу хара дьүһүннээх воска туох уратылаах кини дьүһүнүнэн ыраатанна? Дьүһүнүнэн ыраатын кини. Онно халыҥынан? Халыҥынан эмиэ иһин биир өҥө ыраатын. Сыта сыта иһин биир димүөт этэ дии. Оннук эбитэ. Чэ түргэнник хайыыр эбит дии. Умайар. Умайар Умурдум. Бу хаалбыт фитильбын ылан кырыйабын. Ото бу фитиль хайдах атыланарый мотогунан дуу? Фитиль буоллаҕына, холобура бу маннык атылаһарбытыгар бэйэтэ холбоно сылдьар буолар үһү. Эбэтэр буоллаҕына маннык бу маннык саптарда бассаллар. Ото бэйэм оҥоруохпун сөп Бу маннык хаптарынан аха, бу маннык туспа холобура атыласпыппыт биһиэхэ. Маннык хаба эмиэ ыламмыт. сыһарабыт. Уонна уматыахпыт иннинэ бу кыра буоска ордор дии. Бу кыра буосканан маннык хайыбыт умай түргэнник умайдын диэмит били бастаан сыһарабыт. Төбөтүн. Төбөтүн сыһарабыт, уонна уматарбытыгар били түргэнник умайар. Онтон устатынан барытын эмиэ инчай воска ылан угас уган кэбистэхпинэ. Инчайга хуох. Э, хоохта аны кырыллыбата. Барса баатык такуйнаатым буолла. Аха. Бу холбор улахан баҕайы чүмэчилэр киэннэр хыталлар дии. Аха. Ити харана хыттаан көрөбүт да. Хыта хоох курдук киһаныба. Хараны Бу маннык пачканан аҕысты уонну атыланар. Атыланар. Улахан баҕайы дии. Кырдьыктаан. Ото маны хайдах баҕарбыккытынан кырыйаҥҥыт маннык курдук чүмэчилэри оҥоруоххутун сөп. Кырдьык бырааһынньыктарга хас биирдии ыалдьыкка туохха наһаа бассар эбит бэлэх. Бэлэххэ наһаа бассар. Биһиэхэ кэлэҥҥит мастер-класска сылдьаҥҥыт бэйэҕит аһаа бэйэҕит оҥорон били бэлэх курдук илдьэ барар буоллаххыт дии. Онон үс көрүҥэ бар диэтибит быһылаахтаах чүмэчи ити кутуллар ити туохта хас биирдии харатыытын кэпсиэххэ дуоттун кылгастык. Бу буллаҕына эмиэ холборо банкалара туспа атылаһабыт. Бу холборо ол мастер кыыспыт бэйэтэ маннык үчүгэй баайдык ис сүрэҕиттэн били хуруйан, наклейкалаан наһаа үчүгдүк оҥорор. Маннык атыыга да бааллар, мастер да класска сылдьыахха. Хотугубай курдук ээ. Онто бу буланы иһитин эмиэ ол кыыспыт бэйэтэ оҥорор. Гипсеттен иһит Гипсеттен. Шкатулка курдук. Оны арыйдаххына үчүгэй баайыылаах бучумэчи. Буттан боскатын уулларан баран анал иһиттэргэ куппута бу курдук оһуорданан, моһуоннанан тахсар уонна тысытын. Это хамара мен хачуй. Печенье Печенье. Печенье тахти. Эми оҕо ааспын ханатта били маннык печеньелер бар буолааччылар тихахтаах кыракый юбилейная инже курдук. Апельсин хытта печенье хытта дьэ барда бар. Сөп, онтон инники былааннаргар ааспыкка этэн аһардыбытын дии, онтон өссө тоҕо эмит хаҥа ити чэй мастер-класс. Чэй мастер-класса киириэҕэ өссө элбэх араас элбэх мастер-класстар ыытыллаллар һэ. Үчүгэй баҕайы Ира диэн мастердаахпыт, кини буолла маннык хахалы, киэргэл оҥорор. Бу гипсе баар диэн кэсээбиппит ааспыкка полимерный глинанан били үчүгэй баай маннык туохтарын оҥоробут. Кытархалары, киэргэллэри оҕолор төрөөбүт күҥҥэ кэлэннэр брелок, били сөбүлээбит геройдарын оҥороллор. Ол иһин араас эси даҕаны бу ылан араас эппэккин элбэх паай баар эбит. Элбэх паай мастер-класс ыытар эбиппит. Холбура биһиэхэ мастер-класс ыытар кыргыттар хэттиэбит бары холба. Ол иһин араас-араас араас хайысханан ыытабыт. Ол иһин киһи хабу диэн барын эппэт эбит, кибиһэрбиккин. Бар хас биирдии хайысханы ата этиэххин умнар эбиккин да. Оннук эбит. Ата ити хоппо турар дии корзинка. Ити бэйэн баайбыт тугун дуу? Бу буллаҕына хотуобай маннык корзиналар эмиэ баайабыт ээ. Онно атын сиргэ тураллар эбит. Үчүгэй баай маннык джут быанан һэ. Джут быанан үчүгэй баай Таня диэн мастер кыыстаахпыт. Кини буланы корзина баайарга үөрэтэр. Заколка баайарга үөрэтэр, корзина баайарга, бэргэһэ да баайарга үөрэтэр. Чэ, наһаа үчүгэй мастер кыргыттардаахпыт. Ата бу чүмэчилэри өссө хайдах киэргэтиэххэ сөбүй, хайдах кээмэйдээх оҥорон оҥорон көрүөххэ сөбүй? Чүмэчилэрбитин буоллаҕына, холобура биһи билин нууччалыы эттэххинэ натуральныйдык оҥораатыбыт дии бэлэхпитигэр туһанаатыбыт. Ол иһин хэбэккинэн киэргэтэр ордук дии саныыбын. Били хаппыт сэбэккинэн, били хэбэкки маҕаһыныгар атылыллар хаппыт хэбэккилэри. Ээ, да? Ону атылаһарбын сөбүлүүбүн. Атыыга барбатах хэбэккилэр оннук хайыллар Оннук хатарбыт хэбэккилэрин атылыыллар. Ол иһин ол оннун киэргэтэргэ үчүгэй баҕайы. Онно хэбэккилэр уопсайын бу бааллар дии. Бардыгар бассаллар хэп киэргэтиигэ да барсаллар. Холоро мыыла эмиэ оҥорторобут дии. Ону мыылабытыгар үчүгэй өҥө суох, били натуральнай мыыла оҥоробут хэп. Туох да химията суох. Ону маннык хэбэкки кутан биэрэбит. Наһаа үчүгэйдик көстөр. Ала маннык ыһан кэбиһэбит. Ыһан кэбиһэбит маннык. Эбэтэр бэйэтинэн гынабыт, онно таһынан били курдат көстөр. Үчүгэй баҕайы. Курдат көстөр курдук буолар. Ол мыыла дьүһүнэ туох маннык буолбат эбит да? Дьэҥкир. Дьэҥкир. А, дьэҥкир. Дьэҥкир буолар. Ону холобура краска куталлар дии. Краска да кутуохха сөп, дьэҥкир маннык натуральный гыныахха сөп хэбэккилээх. Билигин араас араас эмиэ формалардаахпыт үчүгэй баҕайы. Били массажтыыр мыыла. Э, оннук арахсар төгүрүктэрдээх иин буолар дии. Араас үчүгэй баҕайы мыылаларын оҥоробут эмиэ. Онто бэйэн даҕаны сибэккилэри гербарий курдук хатараҥҥын оҥоруккун эбэбитте. Оннук оҥорорго мин интэриэһинэй баҕайы. Холобура, били оскуолаҕа гербарий хомуйааччыбыт дии. Билигин былаанна чүмэчибитигэр даҕаны туһалаах. Холобура, маннык чүмэчини ылабыт үһү. Истиклээҥкэбитигэр угабыт, истиклээҥкэ ылабыт. Онно онтукайбытыгар гербарийбытын маннык килийдиэхпитин сөп. Килийдии-килийдии таһын киэргэтэбит, иһигэр чүмэчи ылан уган кээһэбит. Чүй баҕайы маастар олус кылгас, оны түргэн баҕайытык оҥоһуллар эбитти. Орто кээмэйинэн сыанатын эппэтин дии. Удамар эрэ диэн хааллым. Сыаната буоллаҕына холобура ол бу маннык сыаната. Холобура мин чэ төрөөбүт күнүм чугаһаабыт үһэ, күнү дьүөгэлэрбэр маннык дьиэ ыраастанарга диэмин бэлэх уунаары кыммыппын. Онно ол интернеккэ оттон поискпар хайыыбын, хуруйабын. Бу маннык мүөттэн воска диэн. Ону сыаната төһө буолар? Сыаната тыһынча иин буолар. Холобура бу маннык. Аҕыс киирэр да? Аҕыс киирэр. Тыһынча буолар. Араас эмиэ. Били улахан буллаҕына эмиэ арахсар. Оттон орто сыаната тыһынча курдук буолар. Аха, онон онтон аҕыс чүмэчим бэлэм буолан тахсар. Бэлэм буолан таххар дьүөгелэргэр үчүгэй баайдык билин бараҥҥын Онтон кыһын тымныыга тосторо буолуо дуу? Тымныыга тостор бөҕө буллаа дии. Били бэйэтэ туох дии? Кэбирэх маны хымнаҕас гибкай баҕайы диэхтэрэ. Аха, гибкай баҕайы. Аха, хымнаҕас. Ол иһин кыһын тымныыга тостор бөҕө буллаа дии. Ол иһин эрдэттэн оттон механыахпар хаа сигин хакаастаан кэбиһэр ордук быһылаах. Аннык. Бу маннык гынан чебайды коробка оҥорон Э, маннык уһун коробкаҕа дии. Сөп, дьэ, Ньургуйаана ыҥырыыбын ылынаҥҥын бүгүҥҥү биэриибитигэр миэхэ уонна көрөөччүлэрбитигэр курдук олус түргэн, өйдөнүмтүө маастар-кылаас көрдөрбүккэр махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит ото бэйэҕит бу маннык мүөттэн воска хакаастанаҥҥыт, чугас дьонноргутун үөрдүөххүтүн сөп. Онуттан хаҥа дьылбыт чугаһаан эрдэҕэ дии. Бүгүн алтынньыттан маҥнайгы күннэрэ буола тураллар. Хаҥа дьылгаттан биһиги мандарин сиибит, мясной халаат, ону кытары бу маннык гирляндалар, оны чүмэчи хайдах эрэ туох кэлэр санаа бар. Оннук ээ, чүмэчи хаамай билии киһини ханньатар, уоскутар, ол иһин наһаа киһиэхэ наадалаах. Сөп, Ньургуйаана махтал, онуттан өссө даҕаны билсэ туруохпут, наһаа элбэх мастер-класс хайысхалаах эбиккин. Күндү көрөөччүлэрбит тускутугар туһанын, бүгүн биһигини кытары бииргэ буолбуккутугар махтанабын. Аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.